Ko innkuan bang hileh meigon tagahna gal hi. Ka theih tawp ko pen Saizang pana i sianute tawh ka khua uh a kibang ahi ve. Saizang pana tun Saizang ah Mangsum nazi sen khat bang om hi lo hia? Ka pu uh ahi ve tua pen. Saizang pan kipan. Saizang khua sat. Tua panin Tedim khua sat tangthu sunga Hangkhual kici pen ka pu hi inah. Tua pu Hangkhual pana Haupi Thangkhal lamah na lal ka pute. Tua panin ka pu sawn Nengtun tagah ahih maninah ama pianna pute zui-a mal lamah a na zin a na lal toh mana ko pen gamgi zul malkual ah kong piankhakna uh a hang pen tagah man ahi ve. Tua mahte pen a tangthu limtak na kigelh lo ahih man kithei zo lo inah, tua mahte zong a tagah mah zong hi lai mai inteh, ahi hang a kitel mahmah ka theih pen ka pu Nengtun tagah. Ka pianna ka pa, ka pu ka tappihpa, ka pu Zellang Langdo Khup hi ngei. Ka pianna ka pu tagah. Ka pianna ka pa Vungthang tagah. Keimah Langdo Khup tagah. Tagah bekbek khang li sitset a kizomna pana kei hong piang. Kei khang cianga kamsiat nading bangteng om hiam cihleh piangthak lo kha hi leh ung. Ka pa inah gulpi samnei na that inah lo giahna ah, tua gulpi a thah khitteh lo nawl a kai inah a paih leh, deihtaka nisa kim lai huih nungin mei kikaikhawm tawmin guahzun a gul paihna teng cim. Tua khitteh a buk pen huihin mutkhiatsakin a pama ciklaka thal lama koihsak. Tua pana ko ko lo bek hi lo. Khuazang a huih nungin guahzun menong cim ahih cianga kilau inah lo giak khempeuh ciah. Khuazanga kiciah. Tua pana a zanteh ka upipa mang sunga mi khat a min Sawl Dah Cin a kici, dahna kicinna mang hoih lo khat. Tua pa pen ong pai ciai ve. Tua le ka u kiangah zana na mi thauh a luang phong diang pai hing ong ci hi ci zingsangte ka pa kiangah ka u in gen. Tua tak cianga ka pa pen tangthu thei phawl ahih cia a paipa la Sawl Dah Cin hi mawk inah tua min pen hoihsa lo ahih cia ka pa heh ahi ve. Ama mang khawng a pai le pen tua a pai pen na that gawm nuam dan hi ka pan. Ka u manga a naupang pen manga a kihilh ciciat pen a heh suak ahih cianga ka pan la khat phuak ahi ve. Vonzal mangin nuaizin tun nun batphu kong zong ding ci. Dawhai bang nang zek na hih leh zua munah hil masa in a khiatna pen ka tapa mang sungah dawi hong pai inah a phu hong la ding, hong that ding hi hong ci hi. Tua banga kipasalsak ngel na hih leh naupang khat kia gen kenla kei a pa a that pen kiangah hong gen in ci gem gamla khat ka pan phuak. Tua la a phuah khit cianga ka inn sungah bang piang hiam cih leh kei tunga ka ute ka kizompih lian pasal nih si. Tua pana hong paisuk inah a laizang teng hong hawi inah kei tuate nunga hong pai ka nau Sia Kap Lian, Reverend Kham Kap Lian, tua cianah nikuma hong pai ka nau Sia Kham Sian Pau. Ko teng thum hong alsuk in ka nau Tum Pau Thang Gin Hang hong si. Tua khit ciang ka nu si inah luang li kibei lian. Khanglui tenah dawi havang kala suakta a cih pen ko unau lian kai ve vua. Ka unau uh a ka kigualh tiltelna pan uh a tua a dawi in hong peh lian tak cianga a hatu teng a tok khat hih tua kai tua a dawi pen. A hatu teng kia hih cianga ko a kizom thum teng lian a pet ding hatu om lo inah hih a tung lama tegel le a nuai a neu pen pet kha hih cianga thum si lian. A laizanga kizom thum teng a hatu toktok hi tuak inah tu dong dam. Ko ka tangthu pen tua bang hi mawk inah i pu i pate na a na kihtak tua gulpi vom pen ka pa na na that. Tagahna a khang a khang pan a ka pu Mangsumte khanga a monu Kolnathep sial pen a pi sung pan suah kul lo ci mawk. Zingsangte sial gentehna tuni a 10 a khah pen nitakte va hawl le a golsa 11 pha ci mawk. A zingte 12, a khah kikte 13 ci mawk ahi ve. Hauh cih taka hauh tua a dawi mo a mak cianga dawite na kheh luaih cianga tua pana ko thawmte beh limlim pen Pasian in la siam lo, dawi in la siam lo se ahih cianga i gam sungah a mi a zong ci tawm. Tua ciah ka pai kawikawina i Zogam khua khempeuh ah ka behte pen meigong mah na hi, tagah mah na hi citciat, a khua sungah a zawng pen mah na hi citciat ahi ve. A hiang India lamate pen amau na piangthak bai inah India lama ka behte na khuasuak masa hi ve, Siavuan Go Khan Thang cihte khawng a kipan mipil tampi na om uh. Piangthak masasa bek suakta. Ka pianthak kei nak uh leh thawmte beh pen a papai hita, mi sa kamsia zaw. Ko ka khanggui uh tua bang hi mawk inah kei khang pen kamsiatna khangpi tawh kituaksuk. Gupna bukim pen ken mi a mawk hi leh lo, ka nuntakna ka sinkhak ngiat ahi ve. Halleluiah. Ko khanggui bangah ka lelhtak uh Babylon pen kua hiam cih leh tua tagahna, meigonna kizom suksuk pen khang li bang hong kizom ta. A hiang Jesu Khrist ka neih ciangin i Topa Pasian in lau kei in, na pu na pate lelhtakte pen nangmah tawh hong Emmanuel khinta ka hih maninah na kihta kei ding hi hong ci mawk ahi hi. Halleluiah. Tagahna meigonna pen Pasian kei khang pan beisa